Dentaghat Cambridge English School asai hem along KSYC Dentaghat Area Council atum ahin pen non ningkan hini apharman aphan pura bangphu kangvai amei kepadopon. Rongthilu lapen rong plimplam chingrumpet pen BYF aro kesengpon. Kardom. Pini neli LK News Karbi Anglong thanji bangphu Thari Sarbinong Teron, non birta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang Phaikuni niphai 21 adap apor porphai 11 malom pen Rongthili open stage along Rongthilu lapen rong plimplam arat ariso ejang atum chingrumsi akimi Borjan Youth Forum mate BYF aro keseng amei ingsamjin pen pachunpon. Pini bangso BYF Rongthilu lapen rong plimplam aro keseng amei along Borjan Youth Forum tiripi meiphu On Teron pensi mei charipon. Bangso amei along BYF tiripi along klembangphu atum chetongdun lapen abarim Borjan VDC Chairman Philip Teron lapen rong plimplam Rongthilu along man kedo atum chetongdun. Penang apor chingki chingvai pen akimi chepekpon rinti. Pini arpu kepekpon amei along meiphu Songkiri Lekthe, dun meiphu Indrajit Teron, kongchunbang Pritom Tisso, rap kongchunbang Edwinson Hanse, bidisar Harlong Vikramsa On Teron lapen Rajesh Rongpi atum aphan arpu pekpon. Ove mi kachingrum isi achatai ahem mo pen thanpiklo, ta neli ta thanthudet. Ove mi atum chingrum lonang. La atok ano Borjan ke thepik, Karbi Anglong along kethenei a constituency ke Lumbajong lo adunthu ke ladak. Ladak ke the ta thepik pusi armu ta la voters ta 50,000 abat do. Lasi la election kethur atum nangmatha tik lake. Hai un-e ko independent man kethur ke pu neliphan nangpupu abang. Monit voters ta dopik, monit ta dopik lapen alongle adang ta thepik. Seta kachingthurdunde nai ta Borjan lo. La Lumbajong ta sonthot lo. Dak ta la. Labangso kachingthurdunde nai angbong ke rat charli atum aphan nelitum kepudam aji pu alam eka. Sitame chetheklong prong mati. Pini dak Rongthilu ta rong barim lo. Ban ne rong la ta sampri dak. Train five pini long he. Lapen la Assam House along tu la nelitum la sa ta ning dang dopik apo la plimplam he. Chuya ni si plimplam pen thelu lake itum kejoi ke pen kelong lo arnam itum God gifted medicinal fruits. Lasi laso ason athak si neli pudam atum abangke amen ta pen ason athak si akam ta ladak lapuson si itum theklong. Labangke itum choro re ni. Lalo lasi neli ahokpet abangke pini nangchetongdun abangke nangtum aphan akaprek pu pini nangmatha nangne. Ma nangtum tame matha ponpe pusi neli ning thelo. Neli nangchetongdun lake isi nangtum labangso keklem kedam keme thekdun long pen. Lapen nangtum aphan neli thekdet sitame chetongdun asap aning perumdunji ma pu lapuson ning matha si neli sitame youth lang. Lasi youth penang apotsi neli tame nangchetongdunlo, ning chethang ni pensi vanglo. Lasi youth abangke ahokpet abangke pudam mate itum kadokave si chini. Youth arta ke ko-an aphan pulo tangte actually ke United Nation nangkepu ateng abangke youth ke isi arta avedet. Youth ke Dentaghat Cambridge English School asai hem along KSYC Dentaghat Area Council atum ahin pen non ningkan hini apharman aphan pura bangphu kangvai amei kepadopon. Kedamtang Phaikuni niphai 21 arni kangsam apor Dentaghat Cambridge English School asai hem along KSYC Dentaghat Area Council atum ahin pen non puthot ningkan hini apharman arpu chepekpon tanglo. Bangso amei along mei charipon lake Howraghat Regional Council Assistant GS Sir Rongkim Terang ahin pensi mei chariponlo. Lasonsi bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun Howraghat Regional Committee meiphu Longsodar Engleng, Howraghat Regional Council Assistant GS Sir Rongkim Terang anparta Howraghat Regional Council member atum chetongdun. Bangso ningkan hini apharman bangphu kangvaipon lake, arpu along kangvaipon lake Sonasing Timung lapen Kongchunbang arpu along kangvaipon lake Dorsing Terang atum aphansi kadokave ning klarsap pen ingvaiponlo pusi nangpachinidun. Lapen Howraghat Regional Council meiphu Longsodar Engleng ahin pen bangso amei along kaningjepon ateng ke KSYC pu ke konatne BJP, Congress, APHLC lahai atum aphan kepahaidunji aphan kali, ilitum non Karbi Anglong angkang kacharli anatthu kapaphrangdunji aphan lapen school tin mate college tin along sitame cheroktok pen kacharli kelang charidun nangji kenangsot anparta rat aphan akam keklempi kechokche along sitame arjapdunthip pen cherap chetudun nangji pusi mei along ningjepon. Lapen kevangjilang apor ahut sitame education awareness program lapen a school tin along sitame pima pipema lahai sitame ladak Dendaghat Area Council atum aphan pinkhat tekang pen ingsamjin pen bangphu kangvai amei pechunpon. Staff report, Lotikimi News, Karbi Anglong. Havar along lo kacharli ariso ejang atum pen an aling longdunpo pusi ning chethipiklo. Lapen Karbi akhei akesung ahut alanglitum kaike mata Karbi Student KSYC along nang-arjam thepo pusi ning chethipiklo. Lasi pini bangso amei Budi Riso Phul amei along nelitum meiphu akimi Sonasing Timung kehai aphansi nelitum kadokave chidon sar pen pekponlo. Lapen meiphu, lapen nelitum secretary akhei Augustine Terang aphansi kadokave KSYC atum chidon sar pen saleng pekponlo. Lapen alanglitum aphan nelitum ning chethipiklo. Alanglitum a-leadership along Karbi akhei aphan mesen arni vanpipo pusi ning chethipiklo. Itum jasemet pet isi akemang pensi dolo. Non kevangji, non a-ove atum jongsi students and youth atum jongsi isivet along klam along, isivet a-platform along jongsi chingrum petpeli pute, penap kevangji a-ove atum sungkrungji mate sungpik khangjangji pu itum mathasi. Kadokave itum ka students and youth atum aphan isivet a-platform along pachingrumji aphan nelitum kabor-ipon dolo. 50 aningkan ke vivet non lapen kejok pachethang non, laso aningkan ke Jubilee lo. Levi 25-10, laso athipi enpon pen ningkan 50 kechok Sertalin talonpon. Laso Sertalin along CHAVF ameiphu Biren Engti pen kejapon amei along alohi aman pen local MAC Pabitra Rongpi chetongdun lapen kechopha alohi atum Rev Khoiso Ronghang, James Phangcho social worker lapen Borson Rongphar, Deopani College Principal lapen NKVA staff lapen Panjan Hirhiri area rong 25 sose rong asar lapen SGB lapen PHAVF amondoli chetong-etsi Sertalin paman ponlo. Sertalin aman pen kachetong amuluk an aphan an isan pachotekanglo lapen Sertalin alamthe mate mei kecheng pen kejut arnam alam kethanpon lake Rev Penting Teron, Executive Secretary NKVA lapen mei chengche ako ardi kevado muchotji aphan pura Phavi atheke Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Youth Department atum pen ajok kero karcho lun pen ning parongpon. Lapen local MAC Pabitra Rongpi pen ning kepathe tekang ke non tovar mepar phe sita prapjin pen kasemar ponji aphan dengpon-etlo lapen PHAVF asai hem paisong avelang neli kasemar ponji aphan bor-iponpo puta chechak tekang. Laso amei kepachun ponji aphan anghor kepek pon lake meiphu Biren Engti, chunbang Daniel Teron lapen Matthews Tokbi. Lapen nimarli atum meiphi Manai Terangpi, chunbangpi Martha Terangpi. Lapen Riso Nimso amei meiphu Kelvin Bey, chunbang Benjamin Rongpi. Latum pensi Sertalin katalon a Jubilee celebration mesen klaret ingsamjin pen pechun ponlo. Ning kangsam pen sakuri keklem atum pen danglo, business keklem atum pen, lapen kaprek kaprek lapusi jongjong pen tame itum kacherap dam do lapen kacherap the-o pen ajoksi nelitum pini bangso mei ta pachun ponlonglo lapen kehai Obed Terang alangli sitame labangso phir kapacheklam la JCB sitame itum la kejoi pensi biponlo. Sitame atum aphan tame itum area hoi pen akero biponlo. Tangte la nangtum laso PHAVF a area nangtum komantu ningkan si nangtum la kelongdun mate ke nangtum labangso kopine ke kepangcheng ponlo nangtum belek personally akedo pen? Nelitum aphrang ke nelitum Chokihola area pensi dorap telo. Bonsitame aphi nelitum longri kehang atum pen hangsi non ke alongri ronglo, nelitum laso nelitum methang personal mate nelitum jung labangso PHAVF area keseng lake 1971. aningkan pensi nelitum longlo, lapen nelitum halaso aningkan pen non aningkan phokep choklo. Tangte pini labangso sirta don kepaman pon adim achatai ke lake kopi ahong klang abang lo lapu than ponji ma? Labangso pini sirta don karcho amei paman pon lake nelitum area alongle along lo, lapen labangso adim abang ke Ritvoching pusi amen dolo, Ritvoching arong alongsi nelitum la area methang property lo, area alongle lo, lapen pu isi area sa ta nelitum methang area pensi labangso property kami che-e pon longlo. Ritvoching along. Choklo bo, choklo. Chingrum, nangtum lapu-an amonit kachingrum ke-ong pinne laso aputhak klardak alam pachini ma? To, nelitum dak Panjan Hirhiri alongri habit pi angbong mate la sub area along. Sitame itum nelitum laso alongri apharman si labangso alongle chinamlo. Lasi nelitum kedamtang 1971 aningkan pen labangso Panjan Hirhiri alongri, longri si seng pon tanglo. Lasi laso alongri keseng pen pining an abang ke ningkan phokep an nangchoklo. Lasi ningkan phokep kechok sertalon, labangso ketalon aputhak si nelitum labangso armu okso pen lapen aparta kethe keding lapen detpi keja atum lapen mondoli longri keja atum an anta nelitum chephasi dak isi amei kepachunji aphansi nelitum kachehang pon. Lasi kedamtang anang keja pon atum ta mesen pen nelitum aphan nangvanlo, lasi pini arni nelitum thangta kalidet atum pusita labangso amei kepachunji aphansi nelitum kabor-i pen ma thekthe rere sita bidi sore long longni kelong pensi lapen tangka poisa ave boithe sita MDC sir atum pen ba kaprek kaprek keja atum pen long la kachingrum, kachirap, kachito, khi pen chot kali, jakong horang anta nangrapdun pensi nelitum labangso amei kepachun pon longlo. Lasi abang ke itum labangso amei pi aphansi panongsi nelitum kepachun pon. Tangte labangso amei kepat nangtum kechak along meiphu mate pini labangso amei keja pon abang president mate meiphu lapuson chebak ponji, si aphuthak kan komatsi labangso amei along keja ponlo? Labangso ameiphu abang ke kedamtang 2021, 21, 22 an abang ke neliphansi la Panjan Hirhiri alongri meiphu anghor abang ke neliphansi nangsanghor pon. Tangte la Panjan Hirhiri along, laso area along pini nangtum mondoli ko-an mate ko-an bak do pensi labangso amei ke pini labangso amei kepachun pon unlo? Mondoli binong abang ke mondoli throk lapen ke fellowship hini nerkep an pen arat pensi nelitum labangso amei kepachun ponlo. Nangli men chethan nangji ma? Neli men ke Biren Ingti, Hemudong Baptist Fellowship. Oh. Sitame, athema nelitum la Panjan Hirhiri area along kosonsi nelitum kadokave keklem ponlo sitame lake alang lo. Lasi aphrangsi neli men chethanpo lake Mrs. Malai Terangpi, lapen neli mondoli ke Larsing Baptist Church pensi neli mondoli lo. Lasi nelitum klemrap pen lapen dorap pensi kadokave sitame laso program kami pachun ponlo lapen neli ponlo. Lasi neli sitame arpu ke-en ke area along ke sitame area along arpu ke-en ke president mane 2016 pensi neli arpu ke-en ponlo. Lasi pini arni an sitame keklem ponlo sitame, Arnam aphan sitame party. Pini nanglitum kadokave nelitum aphan lapuson, kali racham nangchichiri mate nelitum aphan lapuson nangkarju apotsi nanglitum aphan ta kero pilo. Si neli mondoli lake Panjan number 3 Baptist Church lapen neli Panjan Hirhiri area mate PHABF area along neli keklemdun ke women department along women vice president si neli keklemdun. Lapen neli keklemdun kecheng 2020 pensi neli kecheng. Lapen pini labangso department kethom lo, labangso a-jubilee kepamandun along lapen Arnam aphan kero along pusitame ning arongpik athe neli ke lapuson program ke pini anchot lang neli ke kethekdunlo. Lapen neli men ke Mrs. Sangmai Beypi. Pini labangso program along nangli atum kachepha pon do ma, nangchetong do ma? Nimarli pen kaprek kepha pon do ma? Oh, nimarli atum la NKBA pen sitame nangchetongdun do lapen kaprek kaprek amondoli pen sitame kevang dopik. Ke Diphu pensi kevang. Pen ari sangpo bang ni dolang pen kita men chini. Nelitum ladak local MAC, Sar Pobitro Rongpi alangli sitame angko nangchechakanglo, labangso atovar lake hengnopik, pini sitame kechedam kechevang kachehela sitame siksakpik, seta non pini nangchechakanglo, kevangjilang arni an pen ke labangso atovar sitame mesenpo pusi nelitum aphan nangchechakanglo. Xerox. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo, lang-ikbom tame LK News Karbi Anglong.